A sen oturasıñ uje. Oturam endi. E. Da? Mına bundan da qoyayıq. A sen seni böyle otur tekrar. Bunı tekrar artqa çekecem. Sare, sen böyle körünmeysiñ. Men böyle men Zato men körünecem. anda çoq yahşı körünem. A sen qaydasıñ? A men Seni o körmeycem. köşeçikte oturacam. A seni körmeycem. Niçün körmeycem, körünecem. Maña öyle körüne, što sen körünmeycem. Mına, men mında oturdım, körünmeyim. Kiseçigiñiz körünmey. Ay, mayem kiseçigim. Zato sen tolusınen. Şimdi onı tüzeterim aysa. Toqta, bir yana çek, yoq, bir yana çek. Ayat bizni parçaladı. Diana Mamutova, sağ ol. A, mana qızçıqlar peyda oldı. Yoq, mına. Men endi körem. Sare, baq, biz körünemiz, amma maña kene bunı. A sen körünmeysiñ, sen üstüne Yoq, ana. anda körünmey, çünki bu Instagramda Baq, ana o ştuçka. Sağ, sol taraf, sol tarafın körünmeysiñ. Bunı men çektim. A, mında. Bunı men çektim. Meni, meni mümkün olsa, daa çekmek mümkün. Men naziçe. Otur. Oturğan yerinde naziçik olacaq. Sen körüñiz, bağışlañız, men siziñ yanıñızğa oturacağım. Ay, Dijanmı kete, biz vot eto lâlâ, o vaqıt. Adamlar şişmalatasın. Ebet, biz olamız, ebet. Ah! Yoq, men yırlamam. Men bundan körmeyim, amma maña barıp anda oqumağa kerek olacaq. Lütfen, bizge haber etiñiz, eşitilemizmi, körünemizmi? Yatamızmı? Mızmı bugün poyezd. Biz köremiz. Selâm aleyküm. Men ondan yaqın kelip oqumacam, mına andan oquycam. Hoş keldiñiz. Ayda aysa. Mister İks kibi közleri peyda ola. Men şu an toqtañız diktor kibi. Aqmescitten aytamız. Saat yedi oldu mı? Aqmescit saat. Yedini eki daqiqa keçe. Ana, demek oldu. Selâm aleyküm. Biz mında endi laf etip başladıq. Çoqtan. Bir çoqtan. Çoqtan laf etip oturamız. Epiñizni körmege mına endi haberler de, SMSler de alıp başladıq. Yazasıñız, epiñizni körmege çoq memnunmız. Siyare dedi, Asılında biz mında ne kelip çıqqanımıznı añlatırmız, aydı sen endi mında bu yerde yaşaysıñ, endi sen endi şübeli añlaşıla. Bu bizim divanımızda, mına bu divanımızda, bu ekinci sefer böyle körüşüv, divan. Üçünci. Niçün üçünci, divanda ekinci. A, divanda ekinci. Mına bizim divanımızdaki musafirimiz bugün. Çoq laf etken musafirimiz bugün. Davet ettik yaş istidatlı insan, fikirimce, böyle bir teren tüşüngen insan. Bazıları pek teren tüşüne, onıñ içün. Timur Qurtumer. Buyurıñız, Timur. Jurnalist. İyi. Yoq. Evelki de. Sabıq jurnalist. Sabıqlar olar sabıq olmay. Kerçek, biz böyle formatta çoqtan endi toplaşacaq edik, lâkin ne içündir, aydı nasıl olsa da toplaştıq niayet. Ve Timurnı ne içün çağırdıq? Ne içün çağırdıq? Soñki vaqıt er kes bizni çekiştire, memlerni yazıp. Kim körmedi Instagramda, o yollay SMSlernen er kes bilsin dep. Ve çoq meraqlı şeyler. Gece kündüz özü de. Nasıl olsa da, mem degen şey, nu, men, menim körünişimde, işte, o em qısqa olmaq kerek, em külünçli olmaq kerek, em teren olmaq kerek. Nasıl etip sen öyle yazasıñ? Men olarnı yazmayım. Yoq, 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 olarnı yazam, amma bazılarını uyduram, Sen amma uydurasıñ olarnı bazılarını, yoqsa? bazılarını özüm uyduram. Bazılarını hırsızlayım men. Yoq, hırsızlamayım, Yoq, men hırsızlayım, beresem, o çünki tercime ete. Men öyle, A, men, men. men öyle. Ana, ana tilimizde o, ebet, olar olmay. Bu memler. Memler. Memler, Yani yoqsa memler? qısqa, qısqa metr. Metr, metr mem. Memler. Qısqa ve mizah deyler, ya? Kinaye, mizah, daa nasıl sinonimler bar? Yani adamnı küldürmek. Ya da bir nasıldır bir raatsız degil, pervasız qaldırmamaq ve böyle qısqa şekilde. Ve qara. Kimerde qara. E, yani qara degil, men bilsem onı qara mizah o kalka olur. Oña bir başqa bir adı. Soñ uydurırıq, kelecek seferge uydurırıq, qısmet olsa. Adını yani. Adını, e. Yaş qara insanlardan kimiyik? İşte mına sizge şaqacı. Men bilesem, siz bizge bu memlerden bir-eki dane misalini, men bilmeyim, isteseñiz onı böyle aytıñız. Ezberden. Aytıp olamam, yazıqlar olsun. Amma bazılarını ebet baqmağa kerek. Misal olaraq, Arslan Şişmannı men kösterip olamam, aytıp olamam. Biz daa bu böyle resimlerni canlı efirge qoymaqnı daa ögrenmedik. Biz onı da belki qısmet olsa bir vaqıtları ögrenirmiz ve qoymağa, şimdi men mına bunı becersem, cevaplar bermekni, demek nevbetteki adım tehnika boyunca bu resimlerni qoymaq. Bizim biraz artıq daa laf etmege de ögreniriz. Yırlar, oylar. Yoq, hastalığı mümkün olur. Keliñiz, Timurğa vaqıt bereyik. Timur, siziñ Mıncarnı yahşı, men doğrusını aytsam, çoqusını telefondan silip attım endi. Niçün? Azırlandı demek, bu. Aha, azırlandı, silip attı episini. E, amma bazıları da qaldı. Bu da nasıl bir hıyar, tabiatım. Tenbel insanlarnı sögmeñiz, olar iç bir şey yapmadılar. Yahşı, mında, mında nasıl onı mümkün köstermege, yahşı, başqasını. Quşçıq, men mına körgen şeyge közlük mına taqtım da körüne maña. Anda bir quşçıq bar. Yoq, başqasını içerim. İşke kirmek içün subetleşme. Balalarıñız barmı? Ebet, beş oğlan ve sekiz qızım bar. Qolunen bir şey yapıp olasıñızmı? Bu endi ne? Büyükler içün. 18, 18, 18 qoşma. Yoq, siz onı netmeñiz, qasevet etmeñiz. Men bilesem balalar, men bilesem balalar mında yoqtır. Men yazğan adamlardan ğaliba öyle episi. O yazmağa bilmegen balalar olğandır da. Mende bir şişman Anna Karenina parçası bar, amma onı Ayağı anda, anda ne Karenina. Qadınnıñ ayağı, onı da yazısı, men ne kibi olacam, a o resimlerni köstermesem de resimlerni añlatacam. Subtitr. Subtitr olacam. Subtitr bile Amma kerek. ğaliba mende Eger de Yazıqlar siz, olsun, bitti. eger de siz A, yoq, Timurnıñ bitti, saifesine, bitmedi. ya bitmedi, ana köresiñiz, episini silip qoymağansız. Instagramda bar. Yaşayışımda şimdi öyle vaqıt ki, paranen yardım etip olamam, amma bayağı külünçli resimlerni yolay bilem. Aha. Ya ana o nemeler aqqında? Maymun aqqında? Bankalar. Bankalarnı şimdi tapsam. Şimdi taparım. Bankalar, yani oña kavanoz deyler ya, no, camlı bankalar qapatalar da şimdi. Zakatkalar. Men bankalarnı yuvmağa sevmegenimden sebep, olarnı çöplükke taşlağanımnı bitam bilse, meni parçalap şu bankalarğa qapatır. Oy. Aha. Aytam da. Bu qara soyundan ğaliba, biz oña söz tapamaq. Amma. Bet sıması men nasıl sadeleştireyim? Menim tek bu hoşnutsız soyu bar. O, o maña oşay. Yoq, men şimdi, şimdi külümsireyim, amma çoqusı bu. Çoqusı ağlay. Yoq, mına bu memnüniyet, hoşnutsızlıq soyunen yürem. Taşıyım. E, taşıyım. Taşıyım. Em de bir tez aytım, Ya. Maymun maynı mayanen maylap, mayası qazandı. Men doğrusını aytsam, mına bu neni begendim, meraqlı. Bir kere de. Maymun maynı mayanen maylap, mayasıl qazandı. Men bilesem, seyircilerden çoqusı mayasıl ne olğanını bilmey. Ne? Maya? Mayasıl. Maya. Maya, ne? Maya, Mayasıl. Mayasıl. Геморрой. A bu beş sözniñ arasında ğaliba bir Amma men bilgenime köre, siz tek memlernen oğraşmaysız, tercimenen oğraşasıñız, yani tek memlerni tercime etmeysiz. Men çoq söylem. Tercime etken şeyleriñiz, eserleriñiz aqqında bir şeyler aytıp olursıñızmı, ya da bile onı umumen aytmağa mümkün? Ne içün yazasız? Ne içün? Ne içün? Sen tercimeler aqqında soradım. Yoq, men ne içün yazasıñ bu esseler, misal içün, ikâyeler? Bilmeyim, Yazmamaq mümkün? Yazmamaq mümkün. Amma yazmasam, biraz özümni Hoşnutsız. Hoşnutsız duyam. Böyle energiya çıqa. Qayda onı eteyim? Qurucılıq yapmaq. Ne yapacaq da? Mümkün degil. A, şimdi ogorod da bar. Ogorodnıñ arasında anda hora da bar, men kördim resimlerde. Yoq, yoq, hora ogorodda degil. Eki metr olsa. Tercimeler aqqında aytqanda. Bir tercimeni men endi bilem, şu Qırım inciri içün siz yapqan ediñiz, Mamut ocanen beraber. Siz bir qaç tercimemni oqudıñız. A, yoq, o başqa tilge edi, o ukrain tilge tercime edi, biz Eminenen yaptıq, ana tilimizden, Ümer İpçiniñ Fahişeni. Fahişeni de oquğan edim. A, oqudıñız, e? E. Em de Mamurenen Dovjenkonı. Jadan. Jadan da bar edi. Amma pek qıyındıq bu Jadannı tercime etkende, çünki ana tilimizge böyle netsenzurniy. Küfür sözler bar edi anda. Küfür sözlerni tercime etmege bu pek qıyın. Aslında anda. Çünki bizde yoq bu. Nu, o bar, amma böyle belli degil. Bizim halq netkende Yoq, anda rusça, rusçası. Anda manası başqa türlü edi. Yani Añlaşıldı. bizde başqa başqa vaqıtta böyle sözler. Konteksti başqa. Konteksti başqa, em de Tercime yapqanda Vaziyetke köre, ya adisege köre, misal içün, er bir yerde bile sögünç faydalanılmay, başqa şeyler aytıla bizde. Anda bu sögünç bar. Onıñ içün men ne içün bilem, çünki men o vaqıt İncirniñ kitabınıñ metnlerinen çalışqan edim. Onıñ içün men bir-eki şeylerni olarğa deñiştirgen edim, deyim, bular şimdi meni bu tsenzuradan keçirdi dep, keçir, keçiram, keçmedi dep belerler, amma anda başqa bir Kontekstke kelip çıqa. Amma bazı, amma çoq şeylerni tercime etsem de, amma o böyle komodnıñ içini, içinde qala. Aha, Yoq. siz demek. Raboçiy stolnıñ, kak это, Google Masa, dokumentlerinde. masanıñ içindeki raflarğa. Siz olarnı, yani derc etmeysiz, böyle açıq, keniş dairege tanıtmaysız yazğan şeyleriñizni. Mına yaqınlarda bu. Soñki vaqıtta başladım netmege, qoymağa yazğan şeylerimni, em de tercimelerimni. Yoq, tercimelerimni daa netmeyim, daa köstermeyim. Çünki anda bar böyle müellif uquqı. Bu kalkadır. E, añladım. E, Avtorskoye pravo. Bu kalkadır. Müellif aqqı, endi aqqı. Onıñ içün biraz saqınam onı, tercimelerni qoymağa böyle açıq. Anda özüniñ qaideleri bar, onıñ içün onı qaideler, qaideler, işte olarğa. E, ait onı qoyıp olmaz. Köz etilse, işte, Amma özüm yazğan şeylerimni yavaş-yavaş. Buyurıñız bir danesini şimdi oquñız. Ezberden. Ezberden. Belkim oquyım mına o dört evini coyğan insan aqqında. Bu kerçek vaqia. Men bu insannı kördim ve laf ettim ve böyle bir ayrette qaldım. Şu içün evge kelip, bilmeyim, bir yarım saat, bir saat içinde Yazıp çıqtıñız. E. E, pek tesirli şey doğrusı. Tamam 80 yıl evelsi, uzun yıllardan soñ, sağ qalğan halqımıznıñ bir parçasını Özbekistan, Uralğa alıp ketirdiler. Qurban bayramnıñ arfesinde sürgünlikniñ kiçik şaatına rastkeldim. Endi bayağı yaşında olğan qartbabayçıq yaşağan maalemniñ soqaqlarından anda-mında baqınıp yüre edi. Ğaliba coyuldı, dep tüşündim. Yaqınlaşıp alını soradım. Ebet, rusça. Cevap ise ana tilimizde qayttı. Men de birden ana tilimizge keçtim. Bu qartçıq 82 yaşında olğanını ayttı ve sürgünlikniñ qorqunçlı hatırlavlarına daldı. Babasını 1943 senesi nemseler qurşunladılar. Anası müthiş yollarında vefat etken ve öksüz qalğan balanı alası terbiyelegen. O, büyügen soñ sovet ordusında hızmet etken, amma bütün bu vaqıt içinde şu ükümetniñ hainligini iç unutalmadı. Eki şeyni iç afu etip olamam, birinciden, o qadar insan böten yerde ölgenini, ekinciden ise, bütün halqqa hain adını taqqanlarını. Bütün mal-mülkümizni aldılar, elâl olsun, bağışlayım. Qullarımız bar, er şeyni qaytardıq. Amma zalımnı ise bağışlamam. Tahminen 50 yıl evelsi o, Qırımğa qaytmağa tırıştı, Özbekistanda evini satıp, yolğa çıqtı. Mında evni almağa tırıştı, bermediler. Bir kiçkeneçik topraq damartasını alıp, evçik qurdı. Milis hadimleri kelip, onı quvdılar. Böyleliknen, o ekinci kere evini coydı. Melitopolge ketti. Anda bütün bu vaqıt yaşadı, evlendi. Sovet devleti yıqılğan soñ, Qırımğa qaytıp evçik aldı. Amma Melitopolde evini satmadı. Şunıñ içün balalarınen apayı yarımadada yaşadılar, özü ise, anda. 2021 senesi pandemiya sebebinden qarısı keçingen. Şu vaqıtqace eki ev arasında yurdi. Amma bu vaqiadan soñ Qırımğa siyrekçe kelmege başladı. 2022 senesi üçünci kere evni coydı. Özüm sağ qaldım ve oña da şükür, dey. Qırımğa keldi. Mında yaşadı biraz, şu senesi de oğulları Türkiyege kettiler. O kene de bir özü qaldı. Oğullarım çağıralar. Endi ölmek içün anda ketecem. Mında iç bir kimsem yoq da. Mına şay. Apayımnen sağlıqlaşmağa bardım. Böyleliknen, dörtünci kere evimni coyacam, oğlum. Bu ikâyeni diñlegen daqqaları şeñ muzıka eşitile edi ve bir fikir aqlıma keldi. Anda bayram, mında ise qaar. Bir insan nasıl muzıkanı çaldıracağına qayğı çeke, digeri ise evini coyğanından ve Vatandan uzaq ölecegine qasevetlene. Sağ oluñ. Sağ oluñız. Siz de sağ oluñız. Şereflige çoqtan çoq minnetdarlıq bildirmege isteyim. Bildir. Bildirem. Çünki o redaktsirledi bu metnni. Yoq, pek tesirli, pek böyle yahşı yazılğan şey, esse, ikâye. Eger de minnetdarlıq bildirecek daqası kelgen olsa, men de aytsa, doğrusını aytsam, men onı aytacaq edim, men hatırlatırsıñız dep netken edim, rica etken edim. Büs-bütün bizim mına bu körüşüvimizge bağlantılarnı tarqatmağa yardım etken, Instagramda olsun ya da YouTubeta olsun ya da başqa bir saytlarda. Men onı Telegramda da kördim. Çoq sağ oluñız epiñiz bu bağlantını tarqatqanıñız içün, paylaşqanıñız içün. Em de bu yazğan şeyleriñiz içün sağ oluñız. Güzelsiñiz dep yazalar, selâmlar bizge yollaylar, sağ oluñız. Sağındıq sizni epiñiz. Bizni mına Siyare hanım, saña şahsen yazılğan şey bar. Şunı aytırım, yazdılar, Siyare hanım, biz sizni er vaqıt bekleymiz dep. Men de er vaqıt bekleyim, inşalla, yaqın vaqıtlarda bir toplaşırmız, bir yahşı bir dülber bir odadamı, kafemizdemi ya da. Odamı begenmeysiñ, Yoq, men aytqanım, çoq halq köz közge baqıp toplaşırıq epimiz, qave içermiz, laf etirmiz, oqurmız, yırlarmız, bilmeyim. Olsun, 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 aytqanıñ kibi olsun. Tezce olsun. Tezce olsun. Biz, biz mına bu, doğrusını aytsaq, biz Siyarenen bir tedbir yapacaq oldıq. Endi çoq zaman, endi bir qaç aydır, ya, bu o bir divandan qaç kere de laqırdı nesini başlacaq ekenimiz, de bir şey yapacaq olamız, de lektsiyalar oqucamız, ille bir şeyler. Soñra atta bir tedbir yapılacaq edi, kene de çeşit türlü, o da qısmet olmadı. Çeşit türlü manialar çıqa, olamay. Amma mına böyle formatta biz Bir qaç insan toplanıp. Bu elimizden kelgen kibi şimdi. Ve ne içündir yıldızlar anda episi öz yerine kelgenler, ülkerler. Astronomiya ya da astrologiya cidden bilmeyim. Yani bu kün qısmet eken, köresiñiz. Qısmet eken, em bu künleri çoq yahşı künler, bu keyfimiz güzelleşti. Eyilikler, eyilikler, güzel haberler nasip olsun. Evet. Epiñizge sağ-selâmetlik ve. Biz daa bitirmeymiz. Yoq, bitirmeyik, men saña keçkenim oldı. Minnetdarlıqtan soñ saña keçkenim oldı. Soñ qaytamız biz tatarlar endi aydı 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 qaytamız. Şimdi ne menim nevbetim biz öyle mına şimdi añlaştıq Timur bey dey meraqlı şey dey bir stsenariy plan yoq. Biz toplaştıq o da yahşı tez tez açıp oquy. Oña şükür etemiz. Nasıl bu stsenariy degen şey? Biz onı asıl da bir vaqıt köznen körmedik. Elzara yaza Galimova, Siyare tatanıñ sözleri ve bizim arzularımız er kesni körmege Allah bizge tezce bağışlasın. Ey, Alla bizge epimizge tezce nasip etsin. Men bugün romantikağa urulacam. A, urulaydı. Yoq, pek te romantika degil, amma böyle ziyade lirik şiirlerni oquma Qarar bile çıqardım özüm içün. Yoq. Biz de imzaladıq. Müürledik. Müürledik. Renkli ışıq. Kök quşağı içinde, renkli ışıq içinde. Zaman aqıp keçkende parmaqlarnı sılatıp yağmur yağa. Ketem yağmur peşinden, ayretlenem er şeyden, Kök qubbesi eşile, renkli quşaq sozula boydan-boyğa. Uçmasam da, keñ kerem ellerimni, sindirem içime bu renklerni. Kök quşağı, renkli ışıq, başqa köznen oña baqam, kene kemer peydalandı açıq mavı semada. Keçe insan bir kün olıp daimiylik sıñırından. Belki bizge vaqiylikke ketkenlerden bu bir selâm. Quş yüzümi. Bu belki sevgi de degil, alğışlar. Avuçımda qırmızı quş, quş yüzümi. Dane-dane cıyıp ketirem saña, işançlı büyük eliñe tökem. Az körünemi? Dane-dane cıyıp ketirem, al! Al, köresiñmi, qan kibi al! Köresiñmi, küneşten içinde urluğı körüne. Dersiñ ki, gizli fikirlerimiz, dersiñ ki, saqlanıp qalğan islerimiz, yürekniñ terenliginde dane-dane toplanğan avuçımda qan kibi al. Quş yüzümi? Telefon ile. Alö, işler, sağlığıñ? Yoq, iç bir şey. Sağındım. Yoq, kene şu, çalışam, yañı künge alışam. Ayat? Ebet, ep qaynay, biznen dersiñ oyun oynay, de kötere, de endire, em dağ ola, em dere. Diñleçi, aytacaq olam, bir meraqlı şey duyam. Qalabalıq bu ömürde bizni dersiñ bir-birinden kimdir, nedir ep quvalay, kimdir, nedir hırsızlay. Alö, barmı daa vaqtıñ? Yoq, iç bir şey. Pek sağındım. Şeffaf, hafif, yufqa. Köküs qafesimde kök parçası, beyaz bulut ile. Bulut de yağmurlı, küse, ağlay, de şaqıldap küle. Kök suv ola, qaburğalar arasından aqa, qanıp nefes alam, ava olam, şeffaf, hafif, yufqa. Daa bir şiir, Siñ Fonetik ameliyat. Unutıp olsam özümni, seni, Avağa qoşulıp keterim siñip, Oqurım seni bir haber sanıp, Yapma yüzümde tebessüm suniy, Tama plastikten közyaşlar sönip, Adımlar tübünde ezile, sına, Maskalar perdeniñ artında sana, Yapma kökümde portaqal siñi, Qarşımda otura kölgeler, esnek, Avuçta ketirem bir titrek isni, Zeinde qaldırırım bir yer saña, Qaranlıq küzgüde bir tanış sıma, Hatırlap olacammı seni, özümni? Daa bir daneçik oqurım, soñ toqtarım, soñ Seydet oqur. Ne bir daneçik? Bir daneçik daa, soñ daa çoq qalacaq. Belki men seni tamam ile unutqandırım. Men seni hatırlamağa tırışam, seni körgende nasıl muzıkanı zeinimde eşitem. Nasıl içimlikke beñzeysiñ. Men saña baqam ve er bir delilge, er bir unsurğa, er bir çizgige diqqat etem. Men bilemmi seni? Tanıyımmı? Biñ adamlıq halq sürüsinde seni bir kereden taparımmı? Nasıl muzıka aqlımda çalıp başlaycaq? Nasıl içimlikniñ qoqusını ve lezetini dudağımda is etecem? Suvsağanda qanıp olurımmı? Nasıl oyun ellerimni töpege köterir, aylandırır? Ya men tam taqır sahrada yelsiz sıcaqta quruğan dudaqlarnen seniñ adıñı fısıldağanda davuşım qum içine siñip ketermi? Men seni hatırlamağa tırışam. Men seni tamam ile unutqanım. Közlerim qumlarnıñ alev tüsünden acıta. Bu bile çoqusı, ne deyim, ses, sesnen tekaran çalışmağa tırışqan şeyler böyle bir. Oynadıñ biraz. Tek, tek fikir degil, men endi tekarançıq davuşnen de, davuşnen de, şekilnen de bir şeyler yapmağa, çalışmağa dep aytamazsıñ, bunı bir şeyler yapmağa tırışam. Oynamağa, çalışmağa, ep bir tekaran. Eksperiment kibi, ya. Maye kölgeler degende, men şimdi sizge sırını açayım, yavaşçıqnen anda top-top-top kölgeçikler keçti, mışıqnıñ ayaqları, ondan soñ yavaşnen qapı açıldı. E, o Böyle. O bizim, bizim mışıqlarımız da efirge qoşulmağa istey. Başını soqtı, baqtı, şiirler yoq, dedi. Men bular, men böyle böyle şeylernen, Naqliyet böyle böyle menimki. şeylernen oğraşmayım, dedi. Olmaycaq şeylernen. A, men da endi. İyi. A, ne, maña bir şey aytmaysıñ? Buyur, Siyare Kökçe. Böyle, böyle bir şeyler. Safdaşım, A, dostum. Maqtaycam endi. Ya. İstidatlı şairiye. Vse, vse, o qadar. Köz tiymesin. Yoq, Laften köz tiymesin. Buyurıñız, zemaneviy müellif. Sağ ol, zemaneviylik. Keçken asırnıñki degil. Buyurıñız. Siyare hanım. Oña da sağ ol. Kerçek, işte, er vaqıt şiirlernen netemiz, şiirler oquy, oquy, endi bezip başladım biraz, lâkin nesir soylarında uzun, yuqlarsız anda dep qorqam, onıñ içün kiçkene soyunı aldım, onı da çoq tüşündim, lâkin pardoş aqqında ana şunday bir pardoş kelgen. O qızçıq. Qızçıq? Aydı, yahşı. Pardoş aqqında, pardoş aqqında da degil, bizim toylarımızğa pardoşnıñ nazarı. Nasıl köre mışıq bu bizim milliy toylarımıznı, zemaneviy milliy toylarımıznı. Pardoşnıñ ağır ayatından bir qaç levha. Birinci, ayat küreştir, ayat büyük cebe. Pardoşlar yaramaz ola deyler, men öyle degil. Men altın. Men mulâyim bir mışıq. Mında baqıñız, sıçranlarnıñ canını bile ağırtmayım, tutmayım. Kerçek aytsam, çoqusı tenbellikten. Lâkin bu çizgimni başqaları bilmese de zararı olmaz. Men terbiyeli, sıralı, insansever bir pardoş. Adımnı aytmaycam, çünki begenmeyim. Aydı, yahşı. Olar maña Vaska, Vaska, Vaska! dep çağıralar. Siz maña baqıñız, Vizantiya! Qaydan kelsin mında Vaska? Ana, alıñız da öz köpegiñizge Qaraman yerine Şarik deñiz ya da daa beter Bobik, misal içün. Aylanır da bir tişler bir yeriñizden. Maña ise kiçkene, puf, mulâyim mışıçıqqa Vaska deyler. Ayıp! Men de belkim bir türlü qaraman ya da batırım, daa belkim qaramanlığımnı köstermege imkânım olmadı. Lâkin büyük potentsialım bar, ümütler besleyim. Bu künleri saipleri, saiplerim yekâne qızlarına toy-nikâh yapmağa azırlanalar. Ev alek frank oldı. Toz, duman, aşlar pişirile, tozlar qaqıla, pollar yuvula, dıvarlar aqlana, anavı kelin qızımıznıñ da boyatılmağan yeri qalmadı. O boyalar yuvulsa, qorqam ki, kiyev balamız qadınnı başqalarınıñ arasında tapamaz, çünki tanımaz. Aydı, o insan işleri bizge kerekmey. Bizge, mışıqlarğa, bir tepis sütnen bir parça quru ötmek, ana işte fuqare aşı. Tap közlerim sılandı özümni acıp. Doğrusı, o quru ötmekni tavuqlarına bersinler. Biz etke de razımız. Asıl da ince bir duyğulı pardoşım. Menim artistlikke, yazıcılıqqa, şiiriyetke büyük istidatım bar. Duyam. Toy yapıp stollarnı donatmağa öyle büyük azırlıq körgen adam kiçkeneçik, lâkin o qadar faydalı ayvançıqnı aşatmağa unutsa, bir kapik onıñ azırlıqları, çünki er kes bile, başta bir hor faqırlarnı aşat, o vaqıt büyük bir savap qazanırsıñ. Nedir bir bir süt sen bir tepsi süt seniñ biñler töküp pişirilgen pilâvlarıñ, salatalarıñ, kebaplarıñnıñ yanında? Bundan da ğayrı men sıçanlarnı tutam. Anavu ise musafirlikke kelgen adamlardan sizge ne fayda? Ah, efendi beylerim, bu menim soñki ciddiy ihtarım. Aşnı daa on beş daqqa bekleycem, soñ ise cebe bayrağını köterecem. Saqlañız kaloşlarıñızı, kimseniñkini acımam. Doquz, sekiz, yedi, ana, ana kele, ev saibiniñ elinde etler, qoqusı deli-divane yapa. Seniñ kaloşlarıñ birinci olacaq! Aş degil, quyruğıma basıp keçti. Fuh-fuh-fuh-fuh, canım ketti, quyruçığım! Altı, beş, dört. A-a, hanımnıñ özü de kele. Qısqa anter kiydi, ayağındaki tırnaqlarını qıp-qırmızı boyattı. Dudaqlarını da tamam sanki şimdi yahşı etip dut aşap toyğan kibi. Çetke çekilip, quyruğınıñ üstüne oturdım. Çünki kelin qıznıñ babası zar-zornen 40 kiloluk çekse, hanımnıñ özü 110 kilo bardır. Soñki künleri toy munasebetinen belki 200 gramm coyğandır, lâkin üstüme bassa, yandı çırağım, o grammlar meni qurtaramaz. Öyle deyim. Miau! dedim. Pervasız közlerine acınaqlı, hor baqışnen baqtım. Lâkin bu suvuq közlerinde bir şey deñişmedi, sanki körmey burnunı köterip, yanımdan büyüklenip keçti. Başqa vaqıt yanımdan tepmey keçmez edi, amma şimdi kelinlikni qayd etken olğandır belleyim. Tef, tef, tef. Ana o kiyev balanı da bir taraftan acıp aldım. Nazik, bir zerre bir şeyçik. Onı da meni baqqanları kibi baqacaq olsalar, kerek oña da oña da kerek olur köstermege, nasıl etip te kaloşlar yardımınen özüñe aş berdirtmek mümkün. Eger yaqında kaloş olmasa, kilimlerni, künüñ qalsa ev papuçlarını da işletmek mümkün, zor bilir. Böyle bir nesir qısımçığı, parçaçığı. O da mizah. Yoq, olsun öyle. Olsun öyle. Olsun öyle. Ve bir qaç şiir. Soñsuzluq. Deyler, soñsuzluq iç bir yerde bitmey ve bir yerden başlamay. Nasıl duyasıñ sen özüñni soñsuzluq öyle sıñırsızlıqta? O saltıq serbestlikmi? Ya da seni de bir kimseler teşkere ve sen daa da ziyade soñsuz olmağa tırışıp küreşesiñ? Köresiñ, bu kök quşağı tebessüm degilmi, aceba? Sen ağlaysıñ, külesiñ, bazı ğam-qasevet sesiñde, bazı parlaq nurlar közüñde, demek, Vatanım, sen yaşaysıñ. Kimerde başımnı serin yelçik ile sıypap deysiñ, egme iç başıñnı sen, menim evlâdım. Baq, a-na anda Çatırdağ, mında baq, bu Azaq deñizi. Bu episi men, demek, seniñ, demek, siziñki. Kederlenme, er şey keçip keter. Toprağıma siñgen ecdatlarnıñ qanı sizge irade, taqat, quvet berir, çünki mında baq, bu siziñ Ayudağ. Mana mında Sudaq, anda Kezlev. Bu episi seniñ, episi siziñki. Dülber sözlerni qıdırsañ şimdi, ara da tap. Olmasın sözlerim dülber, olsun aqiqat. Olsun qara kerçek, bugünimiz olsun, olsun şefqat, Ağırsa közyaşıñnı saqlama, yürekten ağla. Boşluqta mahv ola duyğular, tına sesler. Ses-soluqsız müitte sürtüle izler. Sükünet öldüre barlıqnı, yoq ola ğayeler, Başqalarğa boysunıp kete yüksek tepeler. Bekleme, bizge tabi olsun turmuş, ögge adımla. Er kimniñ qıyafetini tut aqlıñda, Adını sora. Tur omuz omuzğa, sert yeller, furtunağa qarşı tınmasın sesimiz. Bir insan keçmege olmağan yollarnı el-elge keçeyik epimiz. Ve soñki bir qaç satır sizge, epiñizge. Serbest yeller başıñnı sıypay, sarıla saçıña. Sen bu yerniñ quşu. Qırım saña yaraşa, sen oña. Qaya-taş, deñizde dalğalar, köklerdeki bulut seni tanıy. Sen bu yerniñ saibi, onıñ maiyeti, onıñ qanı. Sağ ol, Sere hanım. Maiyeti degende seniñ aqlıñda degil. Bilem. Prosto sağ ol deysiñ de. Men deyim, yoqsa Yoq. Maiyeti degende, men aqqında şiir yazdı dep. Sen daa menim aqqında da yazarsıñ. Men yazdım da. Yoq, o çiçek, saçımda olğan çiçek. Yoq, başqa nesir soyu. Nesir soyu da, onı soñ oqursıñ. Nesir şiir? A? Nesir şiir? Ne şiir? Şiir degil. Yoq, yoq, o. Amma onıñ ne, men dağda biz bir vaqıtları, bir zamanları. Qaya dağlar. Qaya dağlarğa barğan edik. Tik töpeler. Töpelerge. Soñ anda da o menim körip, şu manzaralarda menim, ne deyim, nasıl deyim onı, işte meni körip ilhamlandı. A, e, men seni körgende de. Şiir yazdı. Saçımda bilmem bir şey, altıma öyle bir çiçekçik qoydım. Onda yazdım. Öyle de tarihqa kirdim, çiçeçikle. Çiçeçik degende tünevin bir ne, bilmem, Elina hanım baqamı yoqmı, tünevin men aqıl ögretmege sevem, men aqşam közlükten daa da ziyade aqıllı körünem. Ne, aqıl, aqıllı şeyler aytayım dep nettim, şu çiçek sözüni inen yazılğan, men oña pek nettim, razı olmadım, bir şeyler nettim, yazdım, soñ daa dedim, mına, daqiqamı, daqqamı dep men, men yazam. Soñ deyim, aslında, mına, daqiqa yazılırmı dep, oña da itiraz bildirdim. Soñ deyim, toqtañız, men özümi barıp teşkerip baqayım. Baqayım. Em öyle mümkün, böyle mümkün. Em öyle de mümkün, öyle de mümkün. Luğattan baqsam, imlâ luğatından, em öyle de mümkün, em böyle de mümkün. Amma özüm O qadar, o qadar ilhamlandım, dese, barıp yazdım. Barıp da aqıl ögretmesem, soñ men olurım öyle. Maye degil o soñ, aqıl ögretmesem. Men de bir-eki şey daa oquyım. Men kene mına saylap aldım. Azırlanğanda, yo, o qadar mahsuldar şaire olsañ. Ebet. Otıp oqacağım, tek, tek meni diñleycesiñiz. Men şimdi kene daa bir kere böyle men kerekmegen soylarım, oqulmacaq soylarım çetke qoydım, bir qaç dane daa. Vaqtını bitirmesek bitecek. Diñlep oturacaqsıñız. Sen mında yaşaysıñ, saña yenge. Siziñ yoluñız bar. Deycegim, men de şimdi bir-eki şey daa bir kere oqurım. Ve men bilesem... Soñ bir kere de men, soñ bir kere de sen. Belki de sizde sualler olsa, azırlanıñız. 24 na semi olar da neler aptekalar. İşte, men, men şiir oquğance vaqıtıñız bar, sualler yazıñız. Yaparmız. Seyare hanım, ikâyeniz felsefiy dep, ikâyeleriniz felsefiy dep yazalar. Ura, Pardoş dep yaza Dülberler. Pardoş Vaska papağanınıñ qomşusıdır dep yaza. Yazar yazdı. Papağannıñ qomşusı kerçek. Bular tikarançıqı, böyle Şimdi felsefiylikke tekaran urulacam, urunacam. Ve, nasıl deyim, insannıñ, nasıl deyler onı, insannıñ emiyetine, men belesem, ya tekaran diqqat etmegemi, bir şeymi. Ve tekarançıq bizim etrafımızdaki Mındaki bu yerniñ dülberligine, yani bizim etrafımıznıñ, mında Çatırdağ körüne, onıñ aqqında da bir şiir oqucam, onen bitecek, evel, ya, e, bir ayaq evel aytam onı. Yani biz bugün evge qaytacamız. Siz bugün qaytacasıñız, ya. Amma ve vaqıt. Men şimdi tez bitireceğim. Tez tez oqurım. Men Elzaram doğrusı ne videoların tezleştirip neyden diñley. Pek yavaş. Men, misal içün, oquğanda, e, men oquğanda, mına, Eserler oquyım da, men olarnı tırışıp, böyle Dülberçe eşitilsin, e, añlaş, añlayışlı olsun, er bir ses. Tezleştireyim. Soñki noqtasını, soñki söz. Şimdi ben öyle oqumam, onı soñ tezleştirmem mümkün. Ses. Ket-kete bir istegim başqalardan üstünlik ala. Bir divar tapıp, bu divardan yigirmi-yigirmi beş adım mesafege ketip, bu divarğa qarşı turmağa ve bir kereden öz yerimden çapıp, tez-tez, daa da tez çapmağa, doğru, ep tezce, divardan köz almayıp çapmağa ve bu divarğa atılıp, oña urulıp çil parça olmağa, ya da divardan aşağa qaymaq kibi aqıp ketmege, ya da taşlarnıñ içine siñip ketmege, yoq, ziyadece yerge aqıp ketmekni isteyim. Divar sers, yosunlı, taşları delikli-delikli. Sesim bir delikten başqa delikke kirip dalıp, biñ dane davuş olıp dağılır. Sınav. Bu pek eski şiirlerimden, amma men onı tekaran tüzettim birazdan soñ. Tişlerimni sıqam, ögge adım atam. Ağır zıncır süyreklene, çeke artqa. Terge qatıp közyaşımnı qanıp yutam. Arqam sıdırılğan, küneş de ep yaqa. Biri yazıqsındı, ağzıñ ai-zarğa, ğamğa ğarip qalbiñ, közüñ yaşqa toldı. Oña cevap berdim, Sınavdır, cezağa tabiatım, inatlığım sebep oldı. Diñle, muşkül vaziyetim elbet qıynay, zayıf diye meni accıma sen, bu vaziyet ağır, amma kerçek sınay. Vucut böyle hor olğanda ruhum öse. Dünyadır, dünyada nice allar ola, baq birine, tilden şadlıq balı çağlay, Amma teni degil, göñlü sıdırıla, qalbi ise yana ve horluqtan ağlay. Sen meni eki avuçıñ içine saqlap qoy, yelden, küneşten, suvuqtan, yağmurdan, geceden saqla. Üstüme yavaşçıqtan üfle. Siirli sözlerinen, nefesinen ört. Üfle. Men ya isinirim, ya suvurım. Avuçlarıñ içinde men duyulmağan ağırlıqta mamateke pufçığından yengil bir varlıqtırım. Yüregiñde altın yipnen nağışlanğan bir isimim. Avada fırlanğan sırlı tasmadırım. Qoy meni eki avuçıñ içine, saqla, aşq ile, üfle. Men olarğa baqqanda, bedenimden çeşit türlü çeçekler ösip açalar. Menden ösip çıqqan pıtaqlarda çeşit quşlar öte, yuva yasay, yağmur bitkenini bekleyler. Ağaçlarnıñ quvuşlarında ve tamırlar tübünde puf yünlü ayvançıqlar saqlana. Men bir bağçağa ya da ormanğa çevirilem. Men bir okeanğa çevirilem. Azbarımnı, azbardaki tereklerni, aşeratlarnı, kök ve bulutlarnı avuçıma qoyıp içem. Bu içimlikniñ damında gül tatlısı duyula. Men sağanaq olam, közümden yaş aqa, yel olam. Olarnı quçaqlamaq içün ellerimni açam, olar bunı körip, biraz inatlıqnen, yımşaq tavurnen, Ana! dep itirazını bildireler, amma quçaqlamağa qayleteler. Pembe küneş Çatırdağnı yavaş öpti. Etraflarğa gül yapraqlar kökten tökti. Pembe tañnı ince dallar selâmlay, yel çıbaltqan perçemlerni olar taray. Nazik-nazik gül yapraqlar köklerde bulutlarğa yatıp qaldı, töşeldi. Bir ay soñra duydurmadan bu manzara dersiñ bentnen örtüldi. Çoq sağ oluñız. Sen sağ ol, Dülberçik. O dülber edi. Men işke ketkende sabah erte onı kördim, bu manzaranı. Pek dülber edi. Ve soñ marşrutkada ketkende tez-tez yazıp qoydım onı telefon içine. Biz ne yapacağımız, sağlıqlaşacağımız yoqsa? Yoq da, men, men, men aşıqasıñmı? Zara yaza, bir 75 nede, suratta nete, tez tezleştire. Men aytqan edim, sualler olsa, amma men suallerni köremek içün, men bilsem, yoq, körüne, ğaliba. Eger de sualleriñiz olsa. Barmı sualler? Timur, Seyareye ya da maña olğan sualleriñizni. Çoqusı Timurnen Mayye hanımğa. Ve Seyarege. Ne içün? Bilmeyim, men öyle istedim. Sağ oluñız, pek begendik, deyler. İyi. Yoq sualler? Toqta, mında bilesiñmi, internet tekaran onı, men añlağanıma köre, toplap soñ yollay bu nelerni. Sualleriniz olsa eger, yollañız, cevap bermege tırışırmız. Eger de sualler olmasa, mına bizge yazalar, sağ oluñız, sağ oluñız, pek begendik, deyler. Çoq siz çoq sağ oluñız, qoşulğanıñız içün, diñlegeniñiz içün, bizge Tarqatqanıñız içün. Yoq? Ne? Tarqatqanıñız. Tarqatqanıñız içün daa bir kere sağ oluñız, teşekkür bildiremiz. Ve bu yazğan tefsirleriñiz içün, bu duyğularnı bizge bildirgeniñiz içün, çünki biz olarnı mına böyle. Çeçeçikler, yüreçikler içün. Köpeçikler de bar mında, quşçıqlar, yoq, quşçıqlar eken olar. Pardoşçıqlar, pardoşçıqlar bar. Menim uşqlarım netmedi, saqındı. Yoq, kirdi, baqtı, şiiriyet dedi. Kirdi. Barıp aşayım dedi. Demek, biz asılında bizim oqulacaq şeylerimizni biz oqudıq. Belki siz bir şey bir-biriñizden soramaq isteysiñiz? Timur! Bir şeyler soray. Soray başlağan, ne içün yazasıñ, ne içün yazasıñ? O adam qorqtı bile. Ne içün yazam? Ne içün yazasıñ? Sen, sen ne içün yazasıñ? Ne içün yazam? Kim bile onı? Yazam işte. Yoq, yazmasam, eger olsam edi yazmama, yazmaz edim, kerçek. Men tenbel insan o taraftan. Barıp işim bu. Misal içün, savut yuvasıñ, bir şey aqlıña keldi, men öyle ayırılıp, ayırılıp, yoq, yuvacam savutnı, soñ qaçıram o neler. Savutta yazasıñız. Bilesiñmi, bizde öyle şey ola edi, biz, men aytam da bunı, Kerçekten, böyle bir daqqada, bir tekarançıq uyğunsız daqqada, sen bir işnen oğraşqan daqqada bir fikir kelse, endi qafiyelengen, öyle bir azır. E, azır. Yarısı şiirniñ yarısı endi keldi. Sen onı yazmadıñ, Siyare aqşam yollay misal içün. Ya da yoq. Kim, kim birinci? Ya, kim birisi. Çünki, çünki anda, kâinatta bir yerlerde o fikirler, bu, bilmeyim, Sözler, satırlar, olar, olar bir yerde. Naskiniñ noosferaları, noosfera, bir fikir. Kimerde bir toplaşıp bir bir şey aqqında üç şiir yazamız, tekaran, işte, insanğa köre, üslübiyetimizge köre çeşitlengen, lâkin bir mana, bir fikir, bir felsefe. Kerçek aytsam, men bu bu sualni Sevmeyim demege de bilmeyim, sevmeyim demege kelişmez oña, amma men onı belki de añlamayım. Menden, misal içün, daa yaqınlarda kene bu jurnalnı alğanda, anda siz şiirlerni nasıl yazasıñız dep soraylar menden, bu sual öyle qoyulğan edi. Men onı añlatıp olamayım, nasıl yazam. Amma, misal, türküler yazğanda, onı böyle emek kibi deyim de, böyle bir esnaf, ya, onıñ üstünde çalışasıñ, çalışasıñ. Amma em de sözni bir-birine. Yaqınlarda pek ne, böyle bir durğunlıq, mına bu şiiriy, şiirler ceetten, ceetten mende böyle bir durğunlıq. Men pek de ister edim nesir yazmağa. Men özüm bir, bir qaç ikâyem seslendirdim bile. Men añlağanıma köre, olar da oquyıcılarğa pek ne, pek de meraqlı degil, degil, o da degil, amma belki de añlaşılmağan, sade olmağanı içün süjeti belki. Oqumaq yengilce, belkim diñlemekten, çünki onı bazı vaqıtlarda qaytıp bir kere de oqumaq kerek ola bazı Canım, men pek de ister edim nesir yazmağa, pek ister edim. Pek Amma yahşı men onı yazasıñ sen onı, beceramayım. beceresiñ, sen ğaliba. Men añlatacaq olam, böyle bir süjetli, yani başı, ne, başı bağlanmaq ve. Uzun böyle romanlar kibi. Roman da o roman. Men ikâyeni beceramağan insan roman yazam. Roman yazdı. A bu ikâyelerni epsini işte o men toplap soñ. Pardoşnen ne birinci qısım pardoş, ekinci qısım papağan, soñ ayvanat bağçası yazasıñ töpesinde. Roman ayvanat bağçası. Yoq, ya men ve pyesalar misal içün, o da maña pek meraqlı, amma men onı yapamayım. Men, yani er kesde demek özüniñ bir ne deyim, istidatı olmaq kerek ve mına bu şiir yazıla edi, o mende istidat Öz başına yazıla. Keyfiyet, ya, sen onı, sen öyle fikir etesiñ, o saña başına azır şekilde kele, qoyula, soñ, qardaşım yaqınlarda netken dayın, o ayta, dedi, o meni, dedi, qıynadı, o da bir şiir yolladı, kösterdi, Qıynay, meni kerçek qıynay, qıynay. yazdırıp, yazılğan Qulağıña sanki öz nelerini tekrarlaylar Amma saña. aytam da, men, men onı añlatıp olamayım, nasıl. Bir dalğa kibi kele, bir şey kibi kele. Aqılında biz başında ayta edik, şiirlerni işte oqumağa başlağanda, özüniñ adınıñ soñunda qoymağa qoluñ köterilmey, imzalamaya olmaysıñ. Sanki bir şiir saña berildi, e, sen bir çekişmediñ, netmediñ, oturdıñ, yazdıñ, qoydıñ, qapattıñ, bir şey doğurtmadıñ ondan soñ. Sen ne kibi, mediator kibi olasıñ. Ebet. Sen onı seslendiresiñ, ariflernen. Sanki başqa bir kimse Soñ bizge sanitarlarnı çağırmazlar şimdi biz aytqan şeylerimiz içün. A bizni çağıracaq insan olsa çoqtan endi. Sesler eşitemiz bir şey. Çoqtan anda olur edi, kerçek. Onıñ içün de episi platnıy uslugi. Onıñ içün. Mende nesir mende aynı. Nesir? Men aynı. Bazı vaqıtlarda oturasıñ, isteysiñ, ana şunday oturıp yazayım. Men öyle şeyler yapmayım, kerçek. Ve bir şey yazılmay. İç bir şey yazılmay. Soñ bir añ oturasıñ, yarım saat içinde Balban bir şekil doğru. Yoq, Misal olaraq soñki Men quyruğından tutıp ketirem, yazıp qoyam. Misal olaraq soñki müzirge yollağan şeyim finalğa keçmedi, amma Bunı aytmasañ da olacaq edi aslında. Yoq, amma bilmeyim, o eki saat içinde yazıldı. Bunı kimsege aytmañız. Bir kimse. Siz de aytmañız. Ardı bir olsun. Baqıñız, biz endi bir saat qadar seyircilerimizni eglendiremiz. Öyle demekmi? Ya. Daa oynamadıq. Seniñ de üç, üç ay horeografiyañ bar. Çıqtı bu, bir şey de çıqtı bu malümat. Dünyağa. Üç aylıq horeografiya bilgilerim bar menim, ya. Ya. Men pozitsiyalarnı tekarançıqtan ayırıp olamam. Ayaqlarıñnen olasıñ yoqmı? Yahşı, böyle etip, men bellesem, biz sağlıqlaşmağa kerekmiz. Kelip quvandırdıq, endi ketip te quvandırayıq. Çoq sağ oluñız daa bir kere. Men çoq ümüt etem, pek ümüt etem, biz bu soñkisi degil ve bu yaqın arada Siyare hanımnen biz ekimiz daa bir şeyler yaparmız. Timur ebet qoşulır. Timur yengilce. O, ana nesinden tüşti, keldi. Dağından, dağından. Sen töpede yaşaysıñ, da? Töpede. Töpede yaşay, da. Qışta, qışta aslı çanağa oturıp. Qışta o Bespalovağa keldi. Toqtatmaz meni, çünki şimdi ayda. Biz sağlıqlaşamız. Çoq sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Sağ oluñ. Sağ oluñ. Sen de qoluñ salla.